Israel konvida Prezidente Repúblika atu hametin no hadi'a relasaun bilaterál. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, hetan konvite husi autoridade nasaun Israel atu vizita nasaun ne'e iha tempu besik, hodi hametin no hadi'a relasaun bilaterál entre país rua ne'e. Maske nune'e, Ramos Horta seidauk foti desizaun atu vizita Israel. Ha'u hetan konvite atu halo vizita, mas ha'u sei sukat hela lalais. I la hatene loos se ha'u bá duni ka lae. Sin, bá, ha'u hetan konvite bá vizita Israel, maibé konvite, portantu, loron marka tiha ona, maibé depende, seidauk ofisiál, maibé marka tiha ona, iha fulan Fevereiru. Ne'e liuliu relasaun bilaterál. Portantu, só para hametin hadi'a relasaun bilaterál, mas problema ne'e komplikadu. Ha'u halo konsulta ho rai seluk, ho rai árabe balun, kona-ba ha'u-nia vizita ne'e bá ka lae, buat sira-ne'e. Fó hanoin fali katak Timor-Leste ho Israel estabelese ona relasaun diplomátika iha tinan 2002, hafoin Timor-Leste restaura nia independénsia. No kria ona kooperasaun oioin iha área agrikultura liuhusi Arava International Center for Agriculture Training ka AICAT, hodi fó formasaun sira iha tékniku agrikultór, jestaun no lideransa agrikultura moderna ba timoroan sira. Agostinho da Costa, GMN.